Kuna njira yamo yokugendera gutinye kiama kia UPA imeye kaunti Nyamira. Igo rero hikiame kio kiagendera kubarikia babwatania baye somusangirikano. Okore kase kenyoro kanyamiacho wadi ya bumwagamo bunge ya North Mugirango. Musangirikano yibo igo oikiranwa no mumsiebe wadi ya Muske Julius Nyakana. Igo chinkwana chaye homo senator we kaunti Nyamira Muske Elki Okongo Mugeni. Uno mugavana we kaunti eyo Muskamus Nyaribo nigiatananire kurwa soko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i asiganga eyo kurigi kirogo kiobora iwense nigo batuguterae na kwene kibuna umugavana Nyaribo nwari maiga ya Matiang'i muri kitofadi gadi Kisemba na roboti rwa senchura yobwikirano. Namatuko amake aitire maiga ya moseneta we kaunti ya Nyamira Muske Elki Okongo Mugeni kubwatoka engwana buna omugavana we kaunti ya Nyamira Muske Amos Nyaribo bonanigo yatananire kurwase okumosira Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokuria ekirogo ky'oburayi bwense naro mu president ajede kisi omugavana ajede agatebosere tuta inu mwajede tuta nigo ritkuria rero ikiama kia UPA besokia na gwaka ing'ane yiga etege na goteba buna nigo Muske Nyaribo agendrete kumwa amagoro Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokuria ekirugo ky'oburayi bwense buna akwerera omo MCA we wodi ya bumwagamo Muske Julius Obonyo Nyangana na boigo chief coordinator we kiama ikiga kia UPA John Moriasi. Mheshimiwa Nyangana abantu bana bamwagamo nabo twigwanaine na nabo tabanetinga 20p etore nyuma ya Matiang'i no mugako minto koroko Muske Amos Kimomi Nyaribo magana musene tabwatenga ntori nyuma ya Muske Matiang'i ntu notoro nyuma ya Muske Matiang'i magana ali mwaro chebosongo alina mangana kawaida tibesa ne cheito youths bare kwaewa ngo onde bwens mpaka no aniche nabona ko berororo asengenjo tibesa ne cheito cyari kurwego ngo cyase youths yeito teria mangana siasa 2027 asa mangana 2027 etore nyuma ya Fred Okengo Matiang'i epati ya Jubilee ama na UPA ya Chiramo igo bone tipati echi cyaberanga kianda chigicho korosyo Azimio yani umbocha gukwana rero kurase kenyoro kia Nyamiacho ime ye wodi yiga ya bumwagamo ebunge ya North Mugirango ekero ky'omusangirikano bwo kugendereria kubarikia babwatania baya bikiama ikiga kia UPA na inje bone getonale kondemu ekemo no yo minto Senator Okongo Mugeni Senator Okongo Mugeni tabatari nincho egiround rangerio musangirikano otebya abantu obobe bwa Nyaribo nayo otebo bwao gigwakoreira abantu ekera tokorora noko na go premu Nyaribo rioka kwangire go chamata okoro mikutano na into toteyo bwa Nyaribo na ntorenga na kene gwakwanire kurende bono twakobori Senator Okongo onya go kobori chikura chiao na masikani tari ko tarro monto esati ngane robate chikura Nyaribo tabatikura aiga boigo ni gomo MCA oyoiga Julius Nyangana aboririe Muske Fred Matiang'i puna tabaisa weswanani nebirogo binde anena sorogongo oroiga rwagusi skaba bagukwana igoro y'abarayi bande nelinga bataito ko banyuma yechimba bachya Matiang'i ngegera bachikonyora chikura 2027 ekitokote Matiang'i ominto ekintu ntoyo amangana nsegaiga atigera abananchi bachora barayi babo ingwe oyo minto Matiang'i etoko mwakera chikura cyo president lakini nsegaiga ni ntu toko chora barayi baitu chingaki echecho nigo bagendereire gusegeta obomo bwo mugusi erio komusiga Dr. Fred Matiang'i magaki mongainwa ekimoko nyora kero kikarie lakini mwebo mwana minto Matiang'i tocha sobwamo akia bangina 20p twatukamire nse twabekira marunse etoko sabero mwana oyo minto Matiang'i togo sababa ngine situaika abagake situaika yana abana bakerero bakorera bagotenga gakie totakite Matiang'i Hingo reporter Getembe kuroiga Nyamiacho yegotoka imeye wodi ya bumwagamo ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Jeffatigad Kisemba.